Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala syahr Ramadan sayyid syuhur. Wassalatu wassalam ala nabiyil mabrur wa ala alihi wa ashabihil abrar, amma ba'd. Jamaah salat Isya, salat tarawih, salat witir, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Kita bersama-sama dengan penuh harap bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kesiapan dan kesediaan kita meninggalkan dari berbagai macam kegiatan-kegiatan dunia kita, yang akhirnya lebih mementingkan hadir pada malam yang ke-15 bulan suci Ramadan ini, kita akan mendapatkan ampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kemuliaan dunia dan akhirat, insya Allah. Sekarang, alhamdulillah, masjid yang saya datangi selama bulan suci Ramadan ini adalah masjid yang ke-30. 30 ni masiji ujoppai hampir Sulawesi Selatan. Alhamdulillah, syukur kepada panitia mengundang saya pada malam hari ini. Malewa ro panitia makkeda sekedar mengingatkan alena Pak Kiai jadwalta matu malam ke-15. Utajeng-tajeng ikko-ikkona ero SMS e, makkeda, "Koki matu buka, Pak Ustaz." Aja berakangi. Ya, alhamdulillah. Tema yang diberikan kepada saya menurut jadwal ialah menolong agama Allah. Ini tema yang sangat menarik. Karena yakin dan percaya bahwa di Indonesia ini tidak ada garansinya, tidak ada jaminannya akan tetap seperti sekarang ini. Kita dengan bangga mengatakan bahwa Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi kita tidak bisa sama sekali memastikan kita akan tetap bisa seperti ini. Bisa saja kebanggaan itu akan terbalik. Terserah daripada kita bagaimana mau menolong agama Allah. Nah, inilah fenomena yang terjadi bagi kita umat Islam. Agama laingnge, Pak, narekko natuji pangka, napake pangka'na pakkedde agamana. Narekko riwerengngi waramparang, napake waramparanna pakkedde agamana. Tapi kadangkala kita Islam, ada yang diberikan anugerah pangkat, tapi nallupaiwi agamana. Malah akan mau menghilangkan agama itu karena ia tidak sesuai dengan keinginannya. Iyanae parelluki idi umma sellengnge sadar. Pekkugi carata sarekkuammengngi nipekessingi asseddi-sedditta. Uppanna idi sellengnge, na de'na ripakessingi asseddi-sedditta, kita dianggap hina, orang kecil. Dan terbukti sekarang, kita ini dianggap kecil oleh orang kecil, nasaba idi sellengnge de'gaga asseddi-sedditta. Sadar atau tidak sadar, diterima atau tidak diterima, pasti dan keadaan yang seperti itu. Jadi, mudah-mudahan dengan tema yang diberikan kepada saya, kita Islam ini berpikir, apapun anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita, pakailah fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mau mengurus agama kita. In tansurukum, narekko meloko tulungi Puang Allah Ta'ala, tulungi agamana, agar supaya bisa tetap terjadi sebegini, nawedding salama linota akhiratta. Dunia ini bukan untuk selama-lamanya. Hanya kun fi dunya ka'annaka gharib. Engka lalo kuturu lebo'na iya tane, pada narekko engkau mallaleng, malletto ku wirinna tattanae, tidak akan tinggal di tengah. Jadi kuloki salama, kita akan bersedia mengurus agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin. Engkako mancaji saudi decenna umma keluar palettui decengnge, mappesangkangngi ja. Agar kiranya kita senang merasakan dan melaksanakan ibadah sebagaimana mestinya. Kita Indonesia ini sudah banyak kali mendapatkan ujian dari Allah, baik dari ujian PKI yang sudah beberapa kali ingin menghilangkan Islam di Indonesia dengan berbagai macam cara. Tapi alhamdulillah, Indonesia masih tegar. Pak, iya sellenna Indonesia, Pak, de' napada selleng monro Spanyol. Tidak sama Islam di negara-negara Arab, Syria, ya, kadangkala Andalus, Spanyol, lennye sellengnge. Yapu idi sellengnge ko Indonesia, marejjing palennye, nasaba magai, yako engka melo ganggu-ganggu sellengnge, yolo majjallo parinuttu appaie na iya Pak Imam. Iyatu hebatna sellengnge, Pak. Pak, makkeda meteha, tega na lo mate dari dulu le massempajangnge. Inilah hadirin yang kami hormati, sehingga Allah memberikan petunjuk kepada kita. "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Melokum matoi agamana Puang Allah Ta'ala, nasaba waramparammu nennia watakkalimu. "Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Iyana rekkuaro maserro deceng mupunnai, narekko engkaki pada missengngi. 3 tahun karena kejamna la corona. Iyatu la corona, Pak, luar biasa. Naccanni mabbere jama, naccanni majjuma, naccanni mattarawe, naccanni malleppe, naccanni mammaulu, naccanni mammiraje. Semua kegiatan keagamaan harus dia tegakkan. Itu ujian dari Allah. Tapi tidak menutup kemungkinan di belakang hari nanti, yaccangi majjuma, yaccangi lokka mabbere jama, yaccangi lokka mattarawe, yaccangi malleppe, bukan karena gara-gara la corona, tapi gara-gara kekuasaan. Karena kita lemah. Sudah banyak sentilan-sentilan kita, acara-acara keagamaan kadangkala dilarang, bukan lagi karena corona, karena kekuasaan. Ina passabareng, inti pertama, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna tuo 14 abad yang lalu. "Sayati min ba'dika ummah." Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku, narekko melo lennye sellengnge ilalenna iyatu kampongnge, termasuk Bugi, termasuk Kabupaten Barru, termasuk seluruh Indonesia. Narekko melo lennye sellengnge iyatu kampongnge, apa ciri pertama? Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya akorangnge de'gaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada kesempatan mau baca Al-Quran. Korangnge monro lamu-lamuseng, menjadi hiasan di lemari-lemari dan di meja-meja. tapi tidak ada kesempatan untuk mau membaca. Dan kirinya di Indonesia sudah terjadi gara-gara peristiwa Ahok. Taisseng Ahok, Pak? Menre lebbi tu pangka'na makkokkoe. Ahok. Karena memang ada pendukungnya mengatakan, "Kami siap akan menurunkan bantuan triliun." Soalnya orang lain bisa berkuasa di Indonesia. Sekarang diduga Ahok menodai surah Al-Maidah. Jutaan umat Islam, bukan hanya Indonesia, dunia Islam marah. Akhirnya, dengan tiba-tiba orang Islam berkumpul di Monas, 7 juta orang. Partai apa pun besarnya di Indonesia tidak bisa mengumpulkan orang 7 juta. Karena keikhlasannya dan kemarahannya. Akhirnya, alhamdulillah, karena desakan, ya, beliau itu mendapatkan suatu hukuman dari negara. Apakah kita ini tidak sadar atau tidak sadar? Utamana ana'ta, Bu. Iya wengkalinga ladde ko Barru, Pak, ko ka Barru temme. Sampai di Mangkoso kurang lebih 16 tahun. Manyameng ladde termasuk ku Bungi. Ye, malewa ka tama pa mabbenni. Almarhum Allah yarham. Ya. Ustaz kita Abdurrahman. Ye. Malewa ka, Pak, napaccenne-cenne ku Jakarta. Naissengnga makkeda engka acaraku, ya, Musyawarah Nasional Majelis Dakwah Islamiyah. Dia tahu teman saya dari Soppeng, dia menjemput saya di hotel. Dibawa di rumahnya, denre lesu pale ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, lebih utama alena gurutta Ustaz Amin Asap. Kega benena kue? Degaga. Sering masuk di sini, biasa halal bihalal di sini. Manyameng yengkalinga narekko to tama-tama kampongnge, Pak. Manyameng yengkalinga. Imangnge, paggurui anak kamponna mangaji, bali bolae paggurui bali bolana mangaji, nene'e lato'e paggurui eppona mangaji, mangejjang. Alepu yasenna a, alepu yawana i, alepu dapenna u, a, i, u. Boda yasenna bang, boda riawana beng, boda dapenna bong, bam, bem, bong. Narapi ikara maccera. Tas-12 bali bola jujungi paccera'na guru pangajie. Magatti maneng lokka duangngi jujungi paccera'na anak pangajie, pa alena lettu manrei. Semarak. Kalau ada orang mengaji, ya makkokkoe lennye'ni. Aga mi engkalinga tama-tama ki kampongnge karaoke. Cayya-cayya. Lebbini hawita takkajenne'ta, pak tomatoana maccayya-cayya. Tania na isinna sippo, isi bukunna nasippo, depa naccaya maccayya-cayya. Makkeda mungkara ureddu sisengngi matu nyawamu. Maunya baca Al-Quran. Karena itu, akhirnya kita di Indonesia, 70% yang sudah tidak tahu baca tulis Al-Quran. Kenapa? Dirusak oleh Samsung, dirusak oleh Vivo, dirusak oleh Oppo. Lennye'i semangatnya orang tua untuk mau mendidik anaknya. De'na cedde, Bu, matu tomatoa. Gede ladde amala'na napake tama suruga. Hajjinna wekka pitu, umrana wekka 13. Baru-baru ka natelpon. Iya. Utanai makkeda wekka siaga metoni menre umrah, Pak Haji. Makkeda cenna dega corona, Pak Kiai, wekka 51. Menre umrah. Tapi paurusu haji meto yaro. Matulini menre umrah. Engka matu maega amala'na, tapi tidak jadi menikmati surga. Ridhaka wal jannah, tungke-tungke massempajang nabaca, "Nas'aluka ridhaka wal jannah." Welauwi Puang riota nennia surugata, tapi ia tidak bisa menikmati surga akibat karena anak. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Engka tu matu nengka passeddi wettu, de nagaga akkegunana waramparangnge, de gaga akkegunana wija-wijae, karena menjadi musuh kepada kita sekalian. Contoh besar, napoega-egana waramparammu, napoega-egana kekuatanmu, pada-pada Firaun. Harta benda dan kekuasaan tidak bisa menolong karena Allah sudah murka kepadanya. Ya, kalau ipikkiriki, Pak, Firaun kurang apa dibanding dengan Nabi Musa yang tidak punya fasilitas apa-apa? Tapi Allah sudah menghendaki Firaun tenggelam di Lautan Merah dengan tidak punya kemampuan. Tallemme mani nappa mainge. Amantu bi Rabbi Musa. Toba na makkokkoe ku puanna Musa sibawa Harun. Makanya Puang Allah Ta'ala de nagaga guna Firaun. Tenggelam. Tidak punya apa-apa dibandingkan. Baru-baru dan sampai sekarang, taitengare, Pak, waramparangnge. Sambo. Bisa mana Sambo? Iya. Uang triliunan sudah tidak mampu lagi menolong. Nasaba narapi wettunna memperlihatkan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo ittama suruga pole anakna. Berhadapan dengan Allah. Aga napau lapong anana, "Ya Rabbi, e Puakku, aku minta keadilan." Di dunia banyak pengadilan, tapi tidak ada keadilan. Sekarang saya minta keadilan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Keadilan aga je mbo tu makkatai?" Makkeda, "De ulo tama ranaka, ambo'ku tama suruga. Pak de wappakku iyae, menengnge tani ambo'ku." Hakul walidi ala waladihi, ada kewajibannya orang tua terhadap anaknya, bukan hanya kewajibannya anak terhadap orang tuanya. Ini yang saya tuntut. Makkeda, "Iga meto je asenna ambo'mu?" Makkeda, "Haji Abala." Itu Haji Abala ko. Pak pura ka kusobe makkeda Haji Beddu, terri anakna, "Pak Ustaz, aja na ambo'ku mala contoh." Jeko Haji Abala kan de magaga. Terpaksa yolli Haji Abala. "Haji Abala anakmu iyae?" Keda, "Iye anakku yang ketiga. Kutu Amerika temme nala dottoro'na. Anakku yang kedua ku tanah Cina. Anakku yang ketiga kui Nederland." Tellu anakna ku maneng negarana kapere'na pawekke. Tidak ada yang tahu baca Al-Quran. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "He Haji Abala, accuiko tama ranaka." Na'udzubillahi min dzalik. Bateta makkaresongengngi anakta. Depa naluppe manu'e luttu memenni alena salai bolae. Cari harta benda untuk kebanggaannya. Karena ia merasa bangga, merasa hebat karena harta benda yang dia miliki. Malala pawenina apa maddibola, tidak pernah tersentuh kasih sayang terhadap anaknya, tidak ada bimbing terhadap agama. Akhirnya iweretto meto pappedalle ri Puang Allah Ta'ala, pa iya meto nasappa. Galunna maddatu hetto, pangempanna maddatu hetto, bolana mattingka-tingka, otona maega, anakna lima, tapi dua paboto, dua parenung, seddi passabu-sabu. Tidak ada yang memberikan keuntungan. Kenapa? Kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga. Iyanae, talangi sarapa, mitai wija-wijatta iya maneng. Karena itulah dapatnya. Inna fi yadi syabab amral ummah. Di tangan para remaja-remaja kita, kemaslahatan umat. Wa fi aqdamiha hayataha, hidup matinya negara, hidup matinya agama terletak di bawah sepak terjang dan telapak kaki para remaja-remaja kita. Nah, inilah sulit. Tasappani, Pak. Tahun 2020 ini kamu pagar majama masigi. Malu identitas majama masigi. Biasa, Pak, tahun-tahun, ya, 80-an dulu, ku tamassui undang-undang termasuk di Bugi, di Barru, spanduk dengan lebar. Peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh remaja-remaja masjid dengan pengurus masjid dan majelis taklim. Sekarang sudah tidak ada remaja, Pak. Orang tua masjid malu. Nah, inilah, ya, tete gare, Pak. Giling-gilinga lao kanang, lettu lao kiri, utangnga-tangnga, de' puraku mabbere selleng, ya maneng meloe mate. Ke mana remaja-remaja kita masa depan? Ini orang tua. Yang kedua, sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu narekko melo lennye sellengnge ciri kedua, al masjidu la yabqa illa ismahu. Na iya masigie degaga makkuradde sangadinna asemmi ni bawang. Tidak menutup kemungkinan masjid kita ini bisa ditunjuk masjid yang riolo sekarang tidak ditempati lagi salat. Masjid yang terbesar dulunya di dunia, yang namanya Masjid Hamrak di Spanyol, sekarang ditunjuk tidak bisa lagi di tempat salat. Kenapa? Dijaga oleh security-nya orang lain. Pada museum, tidak menutup kemungkinan. Ke Indonesia, Pak, mega ni. Iya. Pole ka, Pak, Ambon, diundang memberikan nasihat perkawinan. Alhamdulillah. Iya. Waktu ku naundang, saya berikan waktu, maka ka wedding kasi upaccui beneku, engka to anakku upaccui seddi. Makanya mesti aga ki, Pak Kiai. Nanti kami tanggung semua. Ka de' apa pajak ke aja na tetiwin. Akhirnya berangkat. Iyaro to mappabbottingnge, Pak, sikampotta, pabbalu-balu sandala ku Ambon. Massewa bolami. Belum tentu cukup iya hasil penghasilannya. Tapi dalle'na pole Puang Allah Ta'ala, engka anakna naparakai temmu SMA, teppa mallakke to sogi. Siaga penrekengngi sitengnga, ya, 500 juta. Iye, tania bawa iyaro, engka to bola alangi, tania BTN, apartemen, lebbi 1 miliar. Iyala toi BPKB oto, tania mobil Avanza, mobil mewah, lebbi to 1 miliar. Hitung-hitung nalolongi iyaro tomatoa pabbottingnge 4 miliar. Napabbotting anakna. Luar biasa. Iya, iyaro nollika. Pa anakna silalona temmu SMA, wettunna werenna siap perkawinan, ka wi sitinaja metto anakna tauwe lolonga to sogi, nasaba mage iyaro bulu matanna tattettu ke enninna menre. Sisenno padecengi pakkitaku, la ilaha illallah, bulu mata plastik pale. Iyaro napolakkai to sogi, alhamdulillah. Pammasena Puang Allah Ta'ala, umuru'na siaga? 59 taung. Tidak ada masalah, awak ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditinggalkan. Kudaro, mappammula bandarae, tama kotae, bukan hanya satu, najellorengnga masigi yolo pakkiai, sekarang naonroi mabbengkele agama lain. Maka kita mengharapkan seperti itu. Tolong agama Allah sesuai dengan profesi kita. Mancaji pejabat ki, siattau tu ya jabatangnge. Jadi bupati kan hanya 5 tahun, pakai pangkat kita mengurus agama. Jadi loki salama, Pak, tulungi agamata karena temanya itu menolong agama Allah. Sappa-sappa iya weddingngi wakkiliki iya missengngi riasengnge agama. Iyaro cappa-cappa limatta 5 tahun akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kalau memilih sesuatu hanya karena masa uang, de'na pada-pada tuna lino. Mak Makkedai anre gurutta, "Ad-dunya jifatun." Na iyawe lino bakkei. "Wa talibuha kilabun," nigi tiga maladde nalellungi lino, nallupaiwi akhera'na, asui. Pabbakke. Tapi to maccata makkokkoe nagilingi, macca to mabbasara. Makkeda tosi, "Ad-dunya duifatu." Iye, dui pa de najaji, de najaji ko mancaji bupati ko de dui. Iye, ka ku Pinrang, Pak. Iye, luar biasa. Nakkattai menre Soppeng. Tiwi uwai. Lo ijappi-jappigeng. Pak, biasa ku massuka iya, Pak. Termasuk kue Sigeri he. Poso tonga nataro ajjappingeng uwai. Anak maneng. Maddupa-rupang anakna mappakkue, anakna mappakkue. Mala kulo Bone Lapri. Puraka maccarama, engka maro tiwi uwai. Taniana uwai botolo, gallong. Ih, narenreng. Ka magaki, Bu? Anakta makkeda tania anakku, Pak Ustaz. Ka aga anta pale? Kada ambo anakku, Pak Ustaz. De naga pada-pada menderita batin, Ustaz. Ka maga memeng kare Ustaz laingeng, Ustaz laingeng tomatoa. De napaja gandeng ro bali bolaku janda. Di menderita tonga, Pak Ustaz. Kaya magai, melo tulunga, Pak Ustaz. Sarekkuammi kasi, weddingngi polo mata aja na nasengnge nagandeng iyaro gande aja na napojiwi. Ye, ubaca-bacangeng tonga. Ye. Kayage maka penungamui aja muboloi. Ye, pamasena Puang Allah Taala beberapa bulan yang lalu. Matteruni waka majjama, naboli makku. Terima kasih banyak Pak Kiai, mabbarakka ladde jappi uwaeta, pajani nacinta, tapi napubeneni. Kan nalori mapakkuro. Semua harapannya seperti itu. Mana menjerit. Ya, akibat karena anak, sehingga berdoa. Saya tutup bagi orang yang mau menolong agama Allah. Ada seorang seddi tau namanya Abdul Malik. Abdul Malik punya harta benda, rajin menolong agama Allah. Tahfidz disumbang, masjid disumbang, anak yatim piatu disumbang. Tapi karena memang pergolakannya ekonomi, inna ma'al usri yusra, derita dan bahagia pasti akan datang bersilih berganti. Akibatnya ia merosot, galung ibalu, tanah rakko ibalu, gangkanna oto ibalu. Terakhir, de'na gaga wedding nabalu, terpaksa benena nalai sertifikatna bolana lakkainna, nappa nappakatennia ku bidangnge. Tapi ero bidangnge tania tau nafemmana, dui tosi nafemmana. Bidang to iyatu. Bidang kampong. Berlarut, iya, lapong bene luar biasa. Cale pakkutanna mupa ulaweng. Ya, ko lokke bottingnge de nalo pake wekka dua. Waju seragamna engka botting mesti ikut beli baju seragam. Arisanna luar biasa, akhirnya poleni iyaro bidangnge. Aga napau? Besok ku de malanga dui 15 juta, tinggalkan rumah ini. Kosongkan, saya akan datangkan preman saya. Kenapa? Engka he nale dui benemu. Iyaro lapong bene medde toni. Iyana masa enre, ada uang abang disayangkan, toko tinggalkan. Monre kasi Malik alalena. Baine lesu ku indo'na. Sisenna essona Aha, engka toni benena lokka ku bolana Malik. Dena nakkada pa. Pau tu nasogi-sogi ku nolli lakkainna, "Pa." Engka toni lakkainna, "Ada apa, Ma?" Senna keru, Malik. Besok hari Senin jam 1 kamu harus ke pengadilan agama. Tanda tangan perceraian kita. Niku lo issalaika. Itulah penunjuknya Allah. Jadi dua ni. Aruengnge lesu anakna. "Pak, besok sudah tidak bisa lagi saya sekolah, nasaba 2 taung ni de wajai uang sekolah saya." Akhirnya Malik putus asa. Karena putus asa, ingin mengakhiri hidupnya dengan bunuh diri. Tanga benniwi, ya. Nebburni tulu alena melo nagattung. Tapi mainge'i Malik, kasadda nengkalinga, riolo to munona alemu, ya, karena bisikan malaika'e. Lokka yolo majjenne. Ajjenne ko. Lokka tonga majjenne. Siku majjenne'na, nasapui rupanna, teppa engka sadda nengkalinga. "Malik, siapa mengatakan istrimu akan minta cerai? Siapa yang mengatakan bidan akan mengambil rumahmu? Anakmu tidak sekolah. Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Malik, jangankan siang, saya bisa jadikan malam. Malam saya bisa jadikan siang. Yang mati saya bisa hidupkan, yang hidup saya matikan. Wa tarzuqu man tasya." Upakkedalleki atakku nagau tenrisenna-senna. Bakkani Malik nabaja di je'e. Tegi lo pole pappedalle'e. Tapi petunjuknya Allah, lokkana massempajang. Massempajang istikharah, minta petunjuk kepada Allah. Pura mabbere selleng, tappa naruntui korangnge. Betta-etta di dengka mangaji, daripada mate, Pak, mate ngajiangnga, iya lokka mangaji. Natimpai korangnge, aga namaca, "Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayyi, wa tarzuqu man tasya bighairi hisab." Iyatu ibaca capa-capa sempana, wiri. Aja tu makkedde narekko de napura ibaca ero. Nappa subhanallah. Pura ero berdoa. Fal yatawakkal Allah. Iqra dua, fal yatawakkal Allah. Setelah berusaha, bekerja keras, plus berdoa, serahkan kepada Allah. Wa may yatawakkal ala Allah. Nigi-nigi mabberalakke alena Puang Allah Taala, fahuwa hasbuh. Allah pasti akan menolongnya. Pura ero melo doang, lokka ditutui tange'na. Nagoncing. Newe ada goncinna bolana. Baja, iya ku engke bidangnge lo male bola usserahkako tu. Nagattuni goncinna. Nappa tama kamara'na ana'na, lokkai capu-capui ana'na. Na, baja ku engka indo'mu lo male sure' telle'na, na accueko. Jaka weddikko lo ngambo makessing-kessing na iya, na iya degaga pakkulleku, na pasrah. Tama kamara'na, naruntu' tattimpa lamarinna. Lokka tutu'i, engki ciccinna benena monro, cincin kawin. Kaliwi, engki ciccinna beneku kasi nallupae. Nala ciccingnge natiwi ku yawana angkangulunna, nappa newa ada ciccinna. Cin. Iya ko nakennaki stres. Cin. Baja ku engka beneku lo pattanda tanganga, wabberakko tu. Iya. Sisenna lokka matinro-tinro, pada pabbatonna gellona saddana, Pak, taparakkai ya, Pak, Bang. Iya ku kallolo, Pak, beni kue. Wi gellona saddana, Bang. Luar biasa ini. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Iyanaro ada kaminang malebbi dari ko engka te molli lokka massempajang. Luar biasa, Pak. Pabbangnge yolo tama suruga na iya Nabitta. Pak, lainna Nabitta pawi. Nengkalinga seppa-seppa ajena Bilal. Karena ia memanggil dalam keadaan tenang kepada orang yang mau melaksanakan salat. Hayya 'alas salah. Pada lokka memang massempajang. Hayya 'alal falah. Pada lokka mai lellungi alabangnge. Ini kesilahan, Pak. Pada lokka mai lellungi alabangnge, bangkit, ia berwudu, berjalan ke masjid. Massempajang sunnah, nappa lokka maneng newa majjama tauwe. Makkedai tauwe, magi nappa namainge newaki majjama. Ada berkah yang didapatkan setelah ia berjabat tangan, lesu manengngi tauwe, monro mopi alena tudang-tudang Malik, pa tette aropi najjanciang elo engka bidangnge. Male korang, aga nabaca, Bu, Pak, makessing ladde ya. Ko to pura massempajang, na engka sussa-sussa kennako, na depa gaga jalan keluar yang kamu hadapkan, engka inremmu, bariji toga muwaja, bacai Al-Waqiah. Idza waqa'atil waqiah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah, idza rujjatil ardu rajjan, wa bussatil jibalu bassa, fakanat haba'an munbatsan, wa kuntum azwajan salasa, lettu cappana bacai. Insya Allah, nawerekko Puang Allah Ta'ala alobong, paja inremmu. Demi tu wedding makkeda, Bu, tarona pale minreng, nappa ubaca idza waqa'a. De wedding. Bettuanna idi makkunraiye, yaddeppenga, Bu. Isseng-issengngi pasicoco pole ana lakkaimi sibawa ampe kedomo. Keluarga sakinah tu, bettuanna ko 3 juta gajinna lakkaitta, Bu, kedo 3 ko juta. Magi na maega makkunrai, de nengka lalengngi asenna ku pegadaian. De nengka lalengngi asenna ku koperasie. Magai 3 juta gajinna lakkainna, arisanna mopa 7 juta. Iya naseng bede pabbuno lakkai. Iya, menjadi keluarga sakinah. Tadi sakinah, sakinah. Ini yang terjadi pada Malik. Talliwe-liwe akkoja-kojanna bainena dan dia menuntut seperti itu. Pura nabaca idza waqa'a, nataro korangnge. Nolli Pak Imam. Pak Imam, ye, kawita masijitta he, depa natepu e, ye, engka waramparaku ku bolae. Lo inala maneng tauwe bolaku, lise'na wassumbangeng maneng ku masijie. Ye, nakenna ko sussa, falyatasaddaq, assidekkako. Pede mapeddiko, pede assidekkako. Wa man tasaddaqa, nigi-nigi to massidekka, alena Puang Allah Ta'ala ipakkinrengi. Naserahkan. Massuni lesu. Engkana to naruntuk ku sedde bolana tato. Talliwe-liwe'na bidangnge. Tette aropi te nakkattai he. Nappi depa na tette peto engka memeni. Tapi pura nabbere waramparanna. Hidup. Sisenna lettu kuro, tannia bidangnge engka. Saba'na riolo, wettunna madeceng-deceng atoto linona, engka lesu pole Riau. Nolli i Malik. Malik, addampenga ndi. Engka jama-jamakku, idi wengara, de sedding nawedding narekko de mulokka duangnga. Makkeda Malik, addampengenga, depa ga yolo pakkulleku mappakkutu, deto nacurita makkeda bedde bainena, deto nacurita makkeda doi ala bolana. Aga naposabana Malik? Malik, iya pade ku dega kesempatanmu joppa, imonripi. Tapi makkokkoe utarongeng ko dui 25 juta. Takkajenna Malik. 15 juta nello bidangnge, teppa lo itarongeng DP 25 juta. Ye lebbi ni 10 juta. Ye. Leppe'ni. Iya nakkeda, "Wa tarzuqu man tasya." Napakellari Puang Allah Ta'ala nagau tenrisseng-senna. Medde. Engkani benena. Rupa-rupanya iyaro wenna-wennie, wettunna nacapu-capu anakna, engka to anakna seddi dalam makkunrai, de napaja terri. Terri puppu benni. Makkedani indo'na, "Hai nak e, loko tu massarang lakkaimmu, tanda tangan, riolo temmassarammu tiwirengngi yolo anakna." Pa anakna tosi atau e? Lokka tona tiwi anakna. Tepake, ke anakmu he. Terri wenna-wennie, alai, dega cinna-cinnaku lesu. Ita gare makkunrai, Pak. Makkunrai, Pak. Pak, kebetulan beneku engka tu makkunrai to. Itu makkunrai narekko manyameng nyawana, anu disse lalenna nabbere to. Tapi narekko pole sussana makkunrai, makeddo pi na iya uju seppu e. Ye, meta na macai lakke, Pak, lebih na 50 taung. Kurasakan. Ale anakmu. Iyaro Malik kasi tania anakna benena nakadda, kada aja magessaka, de na cinnaku. Di manre salasa mappakku mutaru, mappakku cepapa, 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 cepapa. Itu makku dega tetti de ko makkeda mae. Padecengi rampenna nyawamu, Ma. Iyatu ananae ka masennangngi wettu nebbu. Loki pada massara tadi masennang. Uwerekko makkatte angki metto mena paggangka Puang Allah Taala. Tuda-tuda ki ulama. Ma, engkau nasabakku pole, nolli ka lokka de, he, joppako, iga to meccakko. Makkeda ma, nataronga dui 25 juta, jadi mappake akkattaku ma he. Aleni ro dui 25 juta, wajani bola 15 tu lesu mapemeng sibawa anakmu. Iyaro 10 juta pake toni passikola anakmu, tappa makkeda benena addampeng addeng, dena najajiki massarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.